السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. اليوم إن شاء الله راح نروحوا لكتاب الأنشطة لغة فرنسية رابعة ابتدائي، séquence numéro 2. كملنا كامل ال séquence numéro 2 في الكتاب القراءة. الآن نبداو بالتمارين في الكتاب الأنشطة. Je vais chez مجيد. Avec ma ou mon camarade, je regarde le dessin، نشوفوا الرسم. Puis je dis ce qu'il y a dans le quartier. ونقولوا واش كاين داخل الحي. واش رانا نشوفوا؟ Il y a، نكتبوا هكا، il y a un restaurant. Il y a un restaurant. Il y a une gare. Il y a un immeuble. Il y a une mosquée. Il y a une école. شفتوا واش رانا نشوفوا؟ Mosquée، نكتبوهم هاد الكلمات. Bon، هذا يقولوا له immeuble، immeuble. هذا école. هذه هي مكتوبة une gare، وهنا restaurant راهي مكتوبة، وهذه mosquée، mosquée اللي هي المسجد. Il y a un immeuble, une école, une gare, un restaurant et une mosquée. Maintenant, je dis ce qu'il n'y a pas، واش ما كاش dans ce quartier. ما كاش dans ce quartier un stade، ما كاش stade هنايا، ما كاش un zoo حديقة حيوانات، ما كاش une salle de cinéma، ما كاش قاعة سينما، وما كاش un hôpital اللي هو مستشفى. ما لقينا ni مستشفى ni حديقة حيوانات ni stade ni salle de cinéma في هذا الحي. Chez le boulanger، عند الخباز، نلقاو le pain، des croissants، le poulet، la brioche et les fleurs. Je montre et je dis ce que vend le boulanger. نقولو نوري ونقول ce que vend le boulanger، نقول وش يبيع الخباز. Le boulanger vend le pain، les croissants ولا des croissants ولا la brioche. هاوليك واش يبيع ال boulanger اللي هو الخباز. نقولو chez le boulanger il y a le pain، des croissants et la brioche. Je montre et je dis ce que le boulanger ne vend pas. واش ما يبيعش الخباز؟ ما يبيعش les fleurs وما يبيعش le poulet، ما يبيعش الدجاج والورد. نقولو chez le boulanger il n'y a pas les fleurs، il n'y a pas le poulet. Je lis et je comprends. Je lis le dialogue. نقراو هذا الحوار. Tu habites où كهينة؟ فاطمة. Tu habites où كهينة؟ أين تسكن؟ أين تسكنين كهينة؟ كهينة: J'habite le quartier نسمة. كهينة تسكن في حي نسمة. Ma maison se trouve tout près de l'école. منزلي، هاوليك منزل تاع كهينة راهو قدام المدرسة. Et toi، وانتيا فاطمة؟ Moi، j'habite le quartier les Orangers. أنا أسكن في شارع البرتقال، les Orangers، juste en face du stade. Juste en face، راهو مقابل الملعب. Pas loin de la piscine، ماشي بعيد على la piscine اللي هي المسبح. Avec ta ou ton camarade, je réponds aux questions. Quel est le nom du quartier de Kahina؟ وشنو اسم الحي تاع كاهنة؟ كاهنة، le nom، نكتبو le nom du quartier de كاهنة et نديرو زوج نقاط واسمو le quartier تاعها. قالت انا نسكن، j'habite le quartier نسمة، le quartier نسمة، نسمة. و Fatma et le quartier de Fatma. نعاودو نكتبو le nom du quartier de Fatma et les orangers. هاوليك الشارع تاع فاطمة، les orangers، les orangers. هنا تكون majuscule parce que راهو شارع ايضا يكون nom propre، les orangers. Je lis les phrases puis je relie، أربط، chaque lieu à son image، كل مكان بصورته. Ma maison se trouve tout près de l'école. وراه l'école؟ هاوليك l'école، نربطو هنايا هكا. J'habite juste en face du stade، نسكن مقابل الملعب، هاوليك stade. Ma maison n'est pas loin de la piscine، هاوليك المسبح. J'écris une phrase avec les groupes de mots suivants. نكتبوا جملة، هذه راه مخربين نعاودو نرجعوها جملة. أول حاجة لازم نروحو le sujet اللي هو الفاعل. شكون الفاعل؟ L'école. Après il، il نبداو il، من بعد الفعل مور الفعل il a، il a واش عنده؟ عنده منزل جميل. Il a une belle maison، عنده منزل جميل. Il هايليك a خلاص une، il a une belle maison près، أمام، près نحوها de l'école، قدام l'école، عنده منزل جميل قدام l'école. هايليك. Je lis et j'écris، je relie، أربط، ce qui va l'ensemble، اللي يجي كيف كيف. هذا le verbe avoir اللي قلت لكم لازم يتحفظ. J'ai، tu as، il ou elle a، nous avons، vous avez، il ou elle ont. هاوليك الحل ديالو وكامل يروحوا une belle maison. هاوليك كامل يجوا لهنا هاك. Voilà. Je complète par la forme du verbe، le verbe avoir. عمر، عمر باش نعوضوه ب il ياك. عمر هو il اللي هو il، نكونجوغيو le verbe عفوا le verbe avoir، نقولو j'ai، tu as، il a، il a هايليك نكتبو هنا a. Omar a une petite sœur. Nous، nous، j'ai، tu as، il a، nous a، nous avons، نكتبو هنا avons، nous avons. Je remplace le sujet par le pronom personnel il. Il نعاودو نعوضوه ب il. محمد نعوضوه ب il يولي il ونكملو habite، habite en face de l'école، يسكن مقابل المدرسة. علي نعوضوه أيضا ب il، هو علي هو il dessine une maison، يرسم منزل. رياض نعاودو نعوضوه باش نعوضو رياض، نعوضوه أيضا ب il، هو رياض هو a deux عنده زوج petits frères، عنده زوج خاوة صغار. Il a deux petits frères. Je classe les noms de métier، les noms de métier، أسماء المهنة، أسماء المهنة suivant dans le tableau. عندنا nom masculin، عندنا nom féminin. Masculin قلنا معناها مذكر، féminin معناها مؤنث. Un coiffeur حلاق، نشوفوا هنا نعرفوا الى masculin ولا féminin. ال un راهي masculin، ال un صافي نكتبوا هنا un coiffeur، un coiffeur. Une chanteuse مغنية، une chanteuse بدات ب une تروح nom féminin، une chanteuse. policier. Un policier شرطي. Un policier, c'est un nom masculin. Un policier. Un ouvrier. Un ouvrier خدام. Un ouvrier تروح ل un، تروح لهنا. Un ouvrier. Une caissière تاع صندوق. Une تملي تعس la caisse، يتعس صندوق تاع دراهم. Une caissière. Une هنا تكون féminin. Une caissière. Un vendeur. Un بائع. Un vendeur. Une infirmière بدات ب une، تروح هنا. Une infirmière اللي هي ممرضة. Infirmière. Une pâtissière بدات ب une pâti، تما مرا هي اللي تخدم ال pâtisserie، نقولوا لها pâtissière، والراجل نقولوا له un pâtissier. Une ouvrière بدات ب une ouvrière. Voilà. Je complète les phrases. نكملوا الجمل. Pour préparer mon soulier، صباطي، باش نسقم صباطي، je vais، حاشاكم، je vais chez le cuisinier طباخ، cordonnier الإسكافي، pompier حماية مدنية، pâtissier اللي يصنع الحلوى، الحلواني. Pour préparer mon soulier، باش نسقم صباطي حاشاكم، je vais chez le cordonnier. Le cordonnier، نروح عند الإسكافي. Pour acheter des gâteaux، باش نشرو الحلوى، je vais chez le pâtissier، نروح عند الحلواني. Pâtissier. Pour éteindre un incendie، باش نطفو الحريق، j'appelle نعيط les pompiers الحماية المدنية. Pompiers. Au restaurant في المطعم، c'est le شكون؟ Cuisinier الطباخ. Cuisinier qui prépare les plats، هو اللي يدير لنا الله يا كريم يا خي، دايما هكا تروح ساعة صعبة تروح لي الكلمة. الأطباق، les plats، هو اللي يحضر لنا الأطباق. Bon، هنا تاني نقسمو على زوج باش ما يجيش فيديو طويل. ان شاء الله انتظروني عن قريب باش نكمل لكم الجزء الثاني. هذا هو الجزء الاول، حلينا من الصفحة 14 حتى الصفحة 18 من كتاب لغة فرنسية سنة رابعة ابتدائي، كتاب الأنشطة. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.